Ahanbamaktada Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramnu oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Tarengleibi taruk suba do puduna laksari wari asi taminaraga kari oirakpa kari thorakpa haibado hausik mayam punna khangminarasi matamgi khonglegi matung inna saurenki mapa hemango ado taibangpan ado thadokri adubu mahakna sanaramba lai kaya amasu loisinki sauren ithaidagi memsa adu lauki memsa lauro matung sahi ama leiraga wangamba poki adubu saurendi masanipa amata pokchaba wangambabu maiba ohenkhide penasu khongankide Sanarembi mahaki nakong aduda ngasai paikhomana liramba warising ado tatana ningsingi amata si thadana aduga mamit aduda thawdoksing ado ubagumna phawri adumna wakhal aduda nungnangna layingaida mawpani pana kawrai morambana ise sak oirabo ai sak yamna lami Sanarembi wakhal amada itaw tawruba aduna tahawdraboiri mawpana hairiba ado Sanarembi na karibo morambana sak loirabu ise ai sak yamna lami Sanarembi na kuiraroi loidore iron dauda ngairi asumna Sanarembi sakum aduda chak chanaba thaurang loiri musi thanba thangmei mangal aduda mawpani pa moramba ado chak chari mawpana chak chaba adu uraga maki miu aduda pina ihawi anang asi thamoi kansinkhri ahawda sajaba asi hawi hawti haidana silhawti khidri Saina koltana moramagi thamoisu thawdo nungumna kansinkhri silhawti khraba mawpana ngasi hawba hawta thidana tarasak ado chaba uraga Sanarembi ado chakpi nga ayaiba maset amata phawba hek mawpagi ni haiduna sagup machi aduda hapa ngamdredako mapa layengnaba hotnabaga mamagi aroiba mathau mangam pangthoknaba hotnabada taret sin kaya amasu changkhrabani tungsin duna thamlamba lanthum kaya amasu haujikti tapna mayeng taba horakli puk thannaba hotnabada awaba ama oiri numit aduki ahing tangau leina thengjilaklaba matamni amaibi nungsa leima arubi warubi makhoi ahum adu pulli mangisu yauri ina kuppa nungsa leimagi yum oina tawi numit aduki aruba thaw ado pangthoknaba thaurang tawnaba makhoising adu punbani tatnaba numit amasu oiri warubina tamangi nangsisu aikhoi mayamarak asida phawyan yaledo seng marakta phawyawbugumna mangi warubigi wata aduda ping lawi phingalai aduga asumna hairai mangina adu oiragana ai chatkro haibro nakoi tahurage haibro yamna yawningna yawu manbra Pibam adu khanglabi laksinaba haituna linsu sidanaba chaisusu tektanaba amaibi nungsa leimana hairai thabak ama mai pake hairabadi nupa su numpisu chak manana thong manaba tai tamangi matang asida phingalaga mangjadoisi aikhoi khaktani masida tongjaba kaisu leiroi warubi nangsuni ibema nangi phagido matang yamna sadi wa yamna kainarakani tungda tamangi sagoi thinusi mafam asida lai khoiramsi wa khanasi tawbani khanasi haiduna aina kaujaba natti mangi ado wangang haibi nungsa leimagi wadu tabada sauramba adu phari mapukning adu khara tapthari arubina warubibu tanja menja khangdi haiduna chaithatli warubi tuminna lei makhoi mari adu haujikti wa tanaba chungsinnaba hori tawdri adu huranba asini tawdri huranba adu kana ngamgani haibada warubina mahak ngamgani hairai yum aduda amuk sangsinaba hotnaba ngammi hairi warubigi wadu tabada harauri arubisu maki laimit ado pangba ngamli aduga warubisu mamit nama amadu pangba ngamjari asi haiduna paudamjai madu tabada nungsa leimadi haraubana loiri adubu maiba mangidi harauba ado iu uramdi Mayo mangina nungsa leimada hairai mangina makhoi gidi loinaba phanari ai gidi isada sagonariba
Laitung samang ni pala sina kamdaw ba? Kaidora phadoy no sibo. Asi hana amuktang phalo. Atay di aray bani. Nung salay man hayrai. Ay wa ama hayki. Ay na hayba asida ho nang nayaraba. Nipa ama oybagi. Tawba ngambado. Utpa ngamni. Nupa thokani hayrabadi. Nangi anaba ado. Phanaba ay taki. Lambi adupu ay natakadoriba ase. Yamna arayba thabakti natti. Nang nabu masi ngamni hayrabadi. Nangi laitung samang nipal ado phari. Nung salay magiwa adu tabada. Mangi ado harawbana loiri. Maithong aduda minok ama thanglag lai. Aduga soidana ngamni. Mahakna takpa lambi aduda chatpa ngamni hayrai. Nung salay mana mahakpu yengaga asumna hayrai. Hayengi numitta misik mirakul tadraba ahinggi matamda. Loktak patagi wagay hitonguna. Pumlen Pat ka samnaba maril aduda chatlu. Loktak amadi Pumlen anigi samnafamdo. Ibudo pakhangba saduktuna layba. Mahakna ona toyna sanaba. Mafam ama laybani. Mafam aduda nahakna karigumba irup labadi. Tarelak irup labadi. Nasada thungliba laitung samang nipal ado sungsoy soydana kokpa ngamgani khangidana. Nung salay mana hayba wadu taraga mayo mangi ado harawbana loiri. Mangina nungayreda aigi isada sagonariba laitung samang nipal asi haujikti pharagadaba. Hayengi ahing asida aigi anauba mapok ama poklagadaba. Nung salay mana hayrai. Mafum aduda chatpa haybasi arayba thabakti natti. Yamna siksinba tay. Nasada may loynabasu yaroy. Miga satminabasu yaroy. Hayeng inung nganbadagi mafum aduda iruptri fawbadi nayada ising marik amata fawba taba yaroy. Karimata saba yaroy. Si ayna piriba kuraw asi chijillu nasa aduda laitinjang danaba. Mangi na hayrai. Sungsoy soydana amata sithadana ay pangthok charagi chinta singasi. Aigi anauba mapok ama nahakna pokpirabani. Warubi na hayrai. Haujikti mahaki lambisu taklabanina yumda hanba yaradra. Hayengi thaurang amukta taurukigi tawdri huranbagi. Arubi na hayrai. Nang hauroy he nang konggi hangoy may pakpi. Thabak aruba ama wadi Tarengleibi khoyramgadaba. Warubi na hoyne aidi ikaw kawidana isase irang hitlangi. Arubi na hayrai. Ho nangi matang sadana langba adudani. Amuk natay kaya sadrido. Nung salay man amuk hayrai. Poram kaya amasu haujikti yat paloyrabanina. Tarengleibi asi taunaba. Tareng asi mathaw hongnaba. Mayay hapnaba siyam sarasi. Tada na kasinasida tuminna pambiro. Warubi nangsu nakan asida pammu. Lamyay asidana aiga arubiga punna langsak asi saktuna tareng asida lang nairagi. Aduga mathoy hapnaba hauragi. Nakoy kanamata masilengba yaroy. Wari sanaba yaroy. Tuminna laygadabani. Thauram asi loydri phawbadi khangidana. Nung salay ma asi hayraga amanba lai oiraba tareng ado phajana masamaren sing ado pankatuna moithap nainaba langsak saknaba lubak amadi lang sangadaba potlamsing mafam sana thammi. Potlamsing ado phajana sinba langba loituna ningthina sem saraba aduda haujikti lai sanaba tareng ado mathoy hapnaba sintha pangadauri. Haybadagi hayrabi fataba lausinda mamuk sangkhonba leitrabi amaybi nung salay mani. Taseng mamamingdi kethabi kawi. Adubu hayba singba mahakna tawthorakpa thabak singna kalen gi nungsagumna langman gi nungsagumna yai. Asi hayduna amaybi nung salay ma hayduna thonkibani. Amaybi nung salay ma tareng ado mathoy hapnaba hayduna polang amada lasing mayam ama hapi. Ihan hanbada kaptreng ado mamang aduda thammi. Madugi matung lasing ado aduga khut oina longna thamlaga khubina khudombi maton aduda hangal handa nanduna sanai. Aduga lasing adudagi lasing amadi maru topna khaidokli. Arubina kaptreng ado mangda thamroi. Aduga kapon saba horai. Kapon saba ado loiraga lasing hunjinba amadi kapa horaklei.
Kaaba hek loibaga kapon thangdokpa ufan thangdokpa tawri. Arubina hairei ima hausikti moithap taba hauragi. Nungsalay man hairei imagi ibiyama matang sari hauro. Moithap taba ado loiraga moithap punba thuppa ado hauba yari. Moithap punba loiraba aduda hausikti tareng ado mang thamli. Kokai amadi sunasay pansilli. Hausikti khwaidagi luba matang ado tareng ado lang naiba amadi langum satpa haugadawri. Tarengleibi hauba yagadawri. Lang asibu nairabadi amaybi nungsalay ma mamit usinkri hainaba lay. Panthoibi imana mirang saba mirang mahumbu yengaga setnaba sarepi adu saduna taibang pan asida khonthoki. Adubu asuk phajakraba tareng adudi langsak saktuna afattaba thabak tawbada sijinnaba amaybi nungsalay mana ma mangairi khanthaba tawda tungda kari lakani oirakani khanthada tarengleibi ado haugadawri. Amaybi nungsalay mana masinda soli. Hada tareng silaymagi masak oiribi maitaygidi lanlayma imagi masak oiribi. Ngasidagi tareng nangonda langmaktabu naiduna tareng nangonda tarengleibi asi sindamjagi. Asumni hek haibaga amaybi nungsalayma mahaki khut yetna khutsa pumnamak ado konsillaga khudombi aduna khajiktang wangna tingthoklaga khut upna yeki thabak mapa aduda manglomda ahumlak laybada khut oisu khubi khudombi khut yai maton napnaraga khutsa ataina haifet khantoktuna manglomda oigi sega yawna lang adu singi. Aduga yetna layba marimak adu subada oigi khutna mangda haitharakani. Aduga hanigi khutham adu kaitna thammi. Khongpham hongdana marirak handuna tareng aduda lang nairammi. Amaybi nungsalay mana adumna tawduna jara jara lang nairakpa. Lang adu naina tareng adu layri khay masil aduda tarengleibi tawbada changadaba layron kaya adu leptuna soli. Layron adu leptuna sonbana amaybi nungsalay mana adumna tawba aduna jara jara lang nairammi. Lang adu naina tareng adu layri khay masil aduda tarengleibi tawbada changadaba layron kaya adu leptuna soli. Layron adu leptuna sonbana tareng adugi masu sangba mathau amadi mathoi hapa ado toina hengalai. Adumna tareng aduda nairiba langsing adusu jara jara helai. Tareng adu hausikti mapung mari phari. Tareng adu sijinnaduna tarengleibi tawduna hausikti thawai amabu sananingba mawongda sanaba yari. Amaybi nungsalay man hairei Sanarembi haiba natro tarengleibi tawse hairido. Arubina ima summi Sanarembi haibani nungsalay man hairei yumnakti arubina kumam nungsalay mana pokpa numit thadi. Arubina adudi aidi khangde ita warubi nangdi khangbra. Warubina adumadi aishu khangdiye. Nungsalay mana khangde haiba pummak adu taraga shawngbana loiri. Tarengda lang nairamba tarenglebigi layron solamba adusu chap lepkhri. Masa adu shawngbana mamai mamit ado ngangsang ngangsilai. Aduga amaybigi khitang sawi yadaba masing phattaba mahaki mihul ado kangkhalai. Tarengleibi adugi maramdani mahakna sawriba ado aduk wana hotnajaraga makhoi anigi paukum aduda hena sawhalli. Nungsalay man hairei ayi tawribase phagiraba nakhoigi namitta angang oiringagi laidi sanaba sakthongbi sanabado oirabai ningbro. Thabak ase phagiro mi adugi maming yumnak pokpa numit tha loinamak changibani. Hayengai matung manau tarengleibi ase tawsi haiba tarabadi phajana mi adugi hana mamutana khanglaga lau noina tawba thabak sidiko. Mangisu wa ngang khidri arubi warubi makhoi ahum ado amaga munna yengnai. Nangna natra amaga maral sijinnai. Kanana khangjanige pokpa numit tha thaban changi haibadi makhoi ahum ado marai tawri. Ngasidagi khudak asidagi tarengleibi haugadabasu aremba tare. Warubina hairei hayengi numitta ai pumnamak ado khangdoknaba hotnaragi. Sanaremigi mapok numit thaban loinamak aduga
tawdri ado huranabashu chem saragi Arubi na hairi Adomna tawrasi maduna pharani nangna soidanaba tawro nangoda sinariba ase thau anini animak amata mai paktaba yaroi Warubi na hairi ai ngamnaba hotnaragi mai paknaba mangi na aidi imung aduda amuk hanna khong thangjinbadi yaroi Warubi nangonda sinariba sini aduga hayingi ahingdi Pumlen Pat chattaba yadabani ngasigidi kainarasi mayam mangisu mafam adu thadoktuna mayum yawnaba satkhri ani adudi tuminna tasinduna lehawre amaibi nungsalai ma ado saungningbana magi ka aduda tuminna sangduna tungkhri mathangi numitni inung taina ngali Sanarembi imung aduda mapagi anaba adu laikatnaba yawri mapabu ayuk aduda masin maupa magi angamba thabak yonggi kupnum suraga mapabu senari Sanarembi gi masa ado chaning tana ngayakta oirabasu pothaba fanglamdi mapaldagi Sanarembi o Sanarembi asi haiduna anirak kaurakpa aduda mapalda mahakpo kauriba ado kanano haiduna Sanarembi ado thoglai mangondadi kakatpadi ngamdi dari mapala aduda Warubi ado maithong imak maksinna leptuna lairamba adu uri Sanarembi na hairi isi Warubi nang oiri isi hanbikro yari Warubi kadomdagi no khangdi mamittagi pi mayam ama nang horoi matagum chentherai wadi amata ngangdi Sanarembi su yamna sauna imung aduda prap changi tawi madam aduda Warubi ado amuk simban adu kangai Warubi na Sanarembi nangina si Warubi bu yamna warorabra haukiba thaudoksing aduna maram oi nasibu warorabra Sanarembi khongkhom hanjilai aduga mamai adu ontorai Warubi adu tamna yengaga hairi Sanarembi na ise Warubi haukiba thaudoksing adubu karamnadi kaugani thaudoksing aduna loiba naidraba punsigi oiba kanagadaba loksing kaya amsu tamchinjari kanano haiba masak phajana khangjari Warubi na haukiba thaudoksing aduna maram oiraga saufamsu thoi warofamsu thoi aina nang oiramlabasu soidana saugani adubuni Sanarembi isidi apangbini mini insin balogduna ta mangido pharaboi ningduna pusilubani aidi tasingna maki aron bilisat ado khangludabani inama pakpi gidi ainatna wata thoktasin taungnaba kana laiti mahakna awafum aduda taduna laiba aduda yengba ngamdraduna aduk aina nakhoigi imung asida mahakto pusilubani adubu ngasidi inama pakpi ado lai oikhri karigumba inama pakpi na hinglamlabadi aigi ngakpibam thoktraba irasing asi soidana ngakpirangani ko inama pakpi nanaw yamna lankhri landaba ngamba miyoibabu laibra taibang pana sida ngasi phauba kanamatagi mafamda kaidri haiba mibu lairamgadra ikaiba hangoiba kaya thadoktuna ngasi nanawna lali haiduna haijagi haiduna lakpadi idamma asimasu aigi iral oiri Warubi adu wa mayam ama sangda nganduna kapsinnai haisu haibani gumbirna mi saramdaida mamitagi pi sinthai haiba aduga chap manai mamit mana ado pina pungcho choli samlang adu ipha phana laisabi lisilakpagi maithong aduda tatana yomlaga chaurakpi chinbaldana khoi sapu kaksing lising lengling satpana khoi mabu ubada chensinbagumna khoi thumlaba wahi kaya aduna Sanarembi gi thamoi pukning wakal ahum ado sonta halaga kudum channaba hotnari Sanarembi di pakpi palakpa aduda Warubi na hikna kappi Sanarembi thamoi ado petharakli mamabu adumna mikauduna Warubi gi masu sanglaba khujin thorang aduda Sanarembi na yari si Warubi makhata biranu ai taba ngamdri Warubi na miyoiba haibase hongba naibani u faubada naken thada mahaki unasing ado loina kenbani yening tha laklaba matamdana naungna amuk manaw mayol chongbani aisu hongli Sanarembi nase Warubi nangi nafamda lali haukiba sing adugi amukta dingakpiyo ai ngasita khangli miyoibana mangliba asi
ꯇꯤꯟꯅꯔꯨꯕ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯪꯒꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯪꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯏꯆꯦ ꯇꯍꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯥ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯂꯪꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯕ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯆꯦꯅꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯜꯂꯣꯏꯌꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯏ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯟꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯉꯝꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯨ ꯍꯪꯖꯤꯟꯅꯩ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯖꯗꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯊꯔꯣꯒ ꯃꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯋꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯅꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯍꯥ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯊꯕꯥꯟꯗꯤ ꯍꯪꯂꯨꯅꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯪꯂꯔꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯔꯔꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯊꯕꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯂꯣꯟ ꯀꯨꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨ ꯑꯄꯣꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯊꯕꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯄꯣꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯔꯤꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯨꯅꯤꯀꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯄꯣꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯊꯅꯕ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯍꯩꯔꯤꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯪꯊꯍꯟꯕꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯅ ꯆꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯦꯊꯅꯕ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯑꯒꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯝꯂꯦꯟ ꯄꯥꯠ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯞꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯛꯏ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯏꯪꯕꯅ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯤꯊꯔꯛꯄ ꯊꯅꯤꯜ ꯊꯥꯖ ꯃꯆꯦꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯖꯃꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯈꯔꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯨꯁꯤ ꯊꯥꯟꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯨ ꯊꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯅꯤꯜꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯂꯤ ꯐꯨꯝꯂꯦꯟ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯣꯜꯂꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯐꯨꯝꯂꯦꯟ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯅ ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤꯅꯗꯤ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯣꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯅꯗꯤ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡ ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎꯅꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯡ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯤꯒꯤ ꯅꯧ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯁꯉꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯖꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯉꯥꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡꯕꯤꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯨꯡꯕꯥꯜ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯨꯟꯊꯤꯕꯅ ꯁꯟꯊꯣꯡ ꯄꯨꯅꯦꯝꯕ ꯆꯅꯨ ꯍꯨꯏꯃꯨ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯗꯥꯡꯈꯣꯏ ꯈꯨꯈꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯄꯨꯗꯥꯡꯀꯣꯏ ꯈꯨꯈꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯗꯣꯝ ꯄꯩꯌꯥ ꯁꯤꯅꯕ ꯁꯪꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯈꯤ ꯄꯨꯗꯥꯡꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯄꯨꯗꯥꯡꯀꯣꯏꯅ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ ꯁꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯧꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯎꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯗꯣꯡꯈꯣꯏ ꯈꯨꯈꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯨꯀꯪ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯡꯍꯟꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯪꯂꯝꯆꯠꯀꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯅ ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯊꯅꯝꯂꯤ ꯀꯣꯔꯗꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯜꯗ ꯐꯨꯝꯂꯦꯟ ꯄꯥꯠ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯔꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯏꯀꯣꯄꯥꯁꯨ ꯐꯨꯝꯂꯦꯟꯒ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 6ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ